Kinucap tresna. Jatin ia. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih mamitang lugra. Rati ida dané para angga sawitra sareng sinamian sané dahat wangiang titiang. Pidaging manut kecaping daging pustaka Sara Samuscaya. Sané mangkin jagi atur uningayang titiang, mungguing sané kabaos tresna punika indik kasujatiannyané pisan. Sakancan alas kakardi. Wantah sampun raris kaliput antuk rasa manahé sané tresna. Saluiring sané kabaos letah, kabaos hala, punika prasida jagi kamarginin riantukan kadudut antuk manahé sané tresna. Malih ngawangunang sebet lan kajejohan. Jur ning kawéntenan rasa tresnané punika ngwetuang raris kawéntenan sakadi ngawi kayun sebet. Tur maning kadi wénten rasa was-was raris ring sajeroning manah. Yén panjangang titiang tresna ring anak alit, kaonina puri jero dué lintang ring waktu, pastika jagi sebet. Tur maning was-was ring sajeroning kayun. Kija ya nénénan. Pamekas leteh kawastaning. Ring pawekas wénten tresnané puniki sané banget gumanti ngwetuang manah kayuné sané letah. Yén madué tunangan, kenyemina antuk anak lian, méh jag ngepus. Sapunika yén rerehang ring tepengané punika. Ngares-resin pisan. Mapala neraka. Uyakti. Inggih. Yakti dahating ngresresin, dahating uyakti ngawi manahé sané ajerih. Yén ti margiang Sajeroning kawéntenan manahé tresna punika wiakti pisan, jagi ngwetuang rasa kasangsaran ring sajeroning pikayunan. Nah. Cingak déwa kadi padewekan titiang. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung Sang Janamejaya. Purun titiang nguningayang ring anggané Ratu. Anggén titiang imba padewekan titiang aksi Ratu. Duaning titiang wiakti tresna ring dewek titiang Ratu. Angen pretiwimba becik. Kakodak ban tresna. Ratu Déwa Agung Sang Prabu Janamejaya, anggané Ratu. Becik anggén titiang imba ring kawéntenan manah titiangé tresna sayang ring dewek padidi Ratu. Ah, punika Ratu, krasan tresnané punika raresané ngodag-ngodag punika. Sapunapi antuk titiang upapira kadéntenan dewek titiangé sangkaning tresna. Sapunika Ratu. Bah. Kasakitin kasangsaran. Inggih, sawiakti pisan. Dewek titiang sane gumanti tresnain titiang puniki ngawenang kasangsaran. Semeng titiang bangun sakit basang titiang, Ratu. Yen titiang mamargi ring Kebo Sri pasti kapanas titiang, Ratu. Sapunika yen pet parade rantas sampun painganan seduk. Nah, punika Ratu, sangkaning titiang tresna, sangsara, sangsara kawentenan titiang sakadi mangkin. Nah. Kaketosang aduh pitui. Kadi asapunika saking kaliput antuk kapitresnane ring sajeroning manah. Tresna ring dewek, tresna ring keluarga, pianak somah. Punika raris antukan rasa tresnane. Ketes titiang mrika mriki Ratu ngrereh sane kawastanin amerta utawi pamupa jiwa. Saking manah titiang tresna ring pianak somah taler padewekan titiang. Malih titiang babuktiang kanggen nampekin. Inggih, napi raris manahe tresna kaliput antuk manahe sane muatang babuktian utawi ajeng-ajengan. Ring dija ja polih genah mangda polih ngajeng. Kala irika titiang ngirut ring sajeroning pamargi, nagingin kawentenan rasa manahe sane tresna punika Ratu.